Primeiru-Ministru husu ba autoridade lokál sira tau atensaun maka'as ba problema violénsia hasoru feto ne'ebé akontese iha kada suku. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e iha ninia intervensaun iha Fórum Diálogu kona-ba autoridade lokál sai kampiaun ba igualdade jéneru iha suku, ne'ebé organiza husi Sekretáriu Estadu Igualdade, kinta-feira loron 18 fulan Jullu tinan 2024, iha salaun Oka Osindu, Dili. Primeiru-Ministru husu autoridade munisipál sira, hahú husi prezidente autoridade, administradór postu administrativu, xefe suku inklui xefe aldeia sira, atu servisu hodi tau atensaun maka'as ba kazu violénsia bazeia ba jéneru ou violénsia hasoru feto no labarik feto. Ita duni halo polítika ne'e, mas ita duni misaun boot ida, objetivu boot ida, atu empodera feto iha prosesu hodi lori rai ne'e ba oin. Uluk kedas, ha'u sempre dehan ba feto sira, lalika hadau dehan, oh, ha'u tenke bá, ha'u tenke bá. Feto sira, ha'u dezafiu, kuandu bá, bá ho kualidade, para masi tenke bá. Tanba ne'e, dia, feto, ami, bem, sin, ita hakarak. Asuntu ne'ebé importante liu ba ha'u, kona-ba igualdade, planu, mós ne'e hotu, ba tan, husi munisípiu, postus administrativus, to'o iha suku sira, favór ida, tau atensaun boot liu ba violénsia kontra jéneru. Ida-ne'e bele sai problema boot. Ida-ne'e hanorin joven sira, hanorin maluk sira. Ikus ne'e, joven sira, balun 14 koma, la tuir, la iha, la hatudu ona morál. Tanba ikus ne'e, iha Dili, sorin ne'e, sorin ba, sorin ne'e. Oh, oh, tiha ona. Imi kaben tiha ona, lae, ami seidauk kaben. Ami la kaben. Ah, sá mak la kaben? Ami hola malu de'it. Ita kuandu ko'alia kona-ba violénsia kontra feto, dala ruma, buat ida hola malu ne'e violénsia ne'e liu. Mua, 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 I love you, I love you. Mua, mua, ida oan, ida oan, buat ida. La baku tan. Ida-ne'e husu. Hodi konsiensializa feto sira. Halo halo matan, ema tama to. Se halo halo matan, ema tama. Ida-ne'e favór ida, husi kada suku ne'ebá, husi kada aldeia ne'ebá, husi postus, iha munisípiu sira, favór ida, halo servisu di'ak iha buat ida-ne'e. Ikus ne'e dehan katak Estadu tenke tau osan ba nova jerasaun. Ne'ebé hola malu ne'e la para para tanba Estadu sei ajuda traballu sira. Líder nasionál ne'e observa, ikus-ikus ne'e, violénsia doméstika mosu barak, tanba autoridade lokál sira seidauk iha kapasidade atu rezolve problema entre feto ida no mane ida ne'ebé mosu. Tanba ne'e, xefe governu fó hanoin ba sira, nu'udar xefe suku, presiza tau matan ba komunidade nia moris, bainhira akontese problema ruma, tenke halibur sira hodi ko'alia didi'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.